الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нобэ екӏуэкӏыну дерсыр мыдрей дерс дызыхэтам емыщхьу дызыгуэр абыхэм дыхыхьэжаӏым иджырикӏи. Зи гугъу тщӏынур цӏыхур нэхъыбэу зыщӏэупщӏэ, нэхъ зыгъэгузавэ зэщэрэ. Ауэдэ гуэр псом хуэмыдэу абы нэхъ щӏэупщӏэр диным хуемыджа, диныр и зэхэлъыкӏэ зымыщӏэ хуэдэ цӏыхухьэра. Ауэ мыдрей хуеджахэри щыщӏэупщӏэ щыӏэ мыбы мымащӏэу. Зи гугъу тщӏынур а щӏэныгъэлӏхэр зэтемыхуэу зы еплъыкӏэ зэмыщхь утыкум щхьэ илъ диныр зыуэ щыщыткӏэ, Аллаху Тэхьэлам дей къыщикӏакӏэ, Къурӏэныр щызыкӏэ, Пегъэмбарыр, саллаллаху алейхи вассалам, щызыкӏэ, апхуэдиз зэтемыхуэныгъэ щхьэ щыӏэ жаӏэу утыкум илъщ а упщӏэр. Итӏанэ дэ дауэ абы дызэрыхущытынур? Хэт дызэдэӏуэнур? Хэт жиӏэра къыхэтхынур? Мис абы и жэуап тщӏэн хуей. Илъ ауэдэ утыкум? Илъщ. А? Куэдыр къыщӏоупщӏэ абы цӏыхухэр. Мис абы и жэуапым уэ нэхъ зэгъэпэщауэ пхуэтыжын хуей. Псом хуэмыдэу иджысту нэхъ диным теухуауэ куэд зэхах хъуащи, зэмыщхьуи зэхах хъуа, зэдэӏуэныр ямыщӏэжу хъуа цӏыхухэр. Мис абы дауэ зэрыхущытын хуейр, ар утыкум къилъхьэн хуей зэпкърыхауэ. Аращи, щӏэныгъэлӏхэр зэтемыхуэным, зэмыщхьу еплъыкӏэ къапсэлъыным щхьэусыгъуэ хуэхъухэр. Мис абы и гугъу тщӏын, ауэ ахэр зырызу зэпкърытхын ипэкӏэ къызэщӏиубыдэу зэтемыхуэныгъэ къыщӏэхъум и щхьэусыгъуищ, щхьэусыгъуищ щыӏэщ. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэри, мис ар къыхэдгъэщын. Япэрауэ, цӏыхухэр езы я акъылкӏэ, я гупсысэкӏэкӏэ, я псэ зэхэлъыкӏэкӏэ зэщхьэкъым. Акъылкӏэ зэтехуэ. Мис абы къыхокӏ зэтемыхуэныгъэ, ар зы. Етӏуанэрауэ, диным езым къыщыкӏуа, Къурӏэным къыщыкӏуэ текст, суннэм къыщыкӏуэхэр зэмыщхьу къыбгурыӏуэну ухуиту, зэмыщхьу еплъыкӏэ зыбжанэ къипхыфыну щытщ ауэдэу. Щытӏэ? Щытщ. Ещанэрауэ, ар зэрытха бзэри хьэрыпыбзэ. Хьэрыпыбзэм и закъуэм, сыт хуэдэ бзэми зы псалъэм мыхьэнэ зыбжанэ иӏэу щытщ, псалъэ куэдӏей щыӏэ ауэдэ. Мис ара щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэр. Ауэ къыхэгъэщын хуей занщӏэу, диным и лъабжьэм теухуауэ, лъабжьэшхуэхэм теухуауэ зыри зэтемыхуэныгъэ щыӏэкъым щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум. Зыгуэр щыӏэми, ар щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум дейкъым здэщыӏэр. Атӏэ мыщӏэныгъэлӏхэм и дей, щӏэныгъэлӏхэм хэмыбжэхэм и дей ауэдэ зэтемыхуэныгъэ здэщыӏэр. Армырауэ, Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм теухуауэ, Къурӏэныр абы и дей къызэрикӏам теухуауэ, Къурӏэныр иужьрей тхылъыр зэрыщытыр, Пегъэмбарыр алейхи ссалату уэссэламыр иужьрей пегъэмбарыр зэрыщытыр, мис ауэдэ лъабжьэшхуэхэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыри къэзыпсэлъа щыӏэкъым. Щыӏэу щытми, ар муслъымэным зыри хуимыӏуэхура абы. Мис абы теухуауэ зы хъыбар гуэр гъэщӏэгъуэну къэхъуауэ щыӏэ, ар къыбгурегъаӏуэ. Хъыбарыр хъыбарыжь адэ жыжьэ щыхъуа. Къыздэхъуар муслъымэнхэм я хъалифэ Аль-Маӏмун жери щыӏа. Зэхэфха абы и цӏэр Аль-Маӏмун. Ар икӏи пащтыхь унафэщӏ икӏи щӏэныгъи бгъэдэлъу ауэдэу щыта. Абы и дей къашауэ щыта чристэн диным техьа гуэр. Муслъымэн диным икӏыу чристэн диным техьа гуэр. Къашэ къыщӏашэри еупщӏ Аль-Маӏмуныр, а цӏыхухъум. Сыт щӏэпхъуэжар уи диныр, жери. Муслъымэн диныр щхьэ хыфӏэбдзэжа, чристэн диныр щхьэ нэхъ къэпщта, жери еупщӏ. Ани дэ къыбгурыдгъэӏуэн дэ тщӏэр абы теухуауэ. Уэрикӏи пщӏэн. Дэ ди еплъыкӏэр абы теухуауэ жери егъэпсалъэ. Абы сыт жиӏэр мо чристэн хъуам? Ауэдиз зэтемыхуэныгъэу фи диным хэтыращ жиӏа сэ щӏыхыфӏэздзэжар диныр. Ара жэуап кърита. А? Арати Аль-Ма'муныр къопсалъэри, дэ ди диным зэтемыхуэныгъэ хэтыр тӏууэ бгуэш хъуну жиӏа. Зыр сэ азэн къыщыджэкӏэ азэн зэмылӏэужьыгъуэу иӏэщ къэджэкӏэ. Ара? Сыт хуэдэ щыӏэхэр? А? Закъуэ пщӏэр. Нтӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым дей зыгуэр къэуву щытмэ, къаджэу фащӏэукӏынут. Ара? Мис ара ӏуэху. Азэн иӏэщ къэджэкӏэ зыбжанэ. Зэм щэхуу жыпӏэу, итӏанэ макъкӏэ жыпӏэжу. Е щэхуу жумыӏэу занщӏэу жыпӏэу укъаджэу. Ар зымыкӏэ жэназым тэкбир хэт ар. Дапщэ хэтыр жэназым тэкбиру? Плӏы. Нэхъыби щыӏэ, ара? Тӏэ. Гьидми ауэдэ хэт зыбжанэ, ара? Абыкӏи зэтехуа. Мыкӏэ Къурӏэным еджэкӏэ зыбжанэ иӏэ, ара? Ари ара. Мис ахэр щыӏэщ, ауэ ар зэтемыхуэныгъэу щыткъым. Атӏэ хуитыныгъэращ, ани хуит къыпхуищӏура Аллахь Тэхьэлам. Модэуи пщӏэну хуитщ, мыдрей модэуи пщӏэну хуитщ жиӏэу хуит къыпхуищӏура, тынш къыпщищӏуращ. Ар зэтемыхуэныгъэу щыткъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ азэныр а зэрыжысӏам ещхьу зы къэджэкӏэ къаджэу щытмэ, икъамэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру къихьу щытмэ, мыдрейм хуэдэу къаджэ, адрейр игъэкъуаншэ. Мы фэраӏым абы зи гугъу ищӏыр. А? Къызыгурыӏуэхэра? Игъэкъуэншэнукъым. Мыдрейм ар игъэкъуэншэнукъым. Зыр зым хуэпсэлъэнукъым. Абы щхьэкӏэ. Ар зыр. Етӏуанэу зэтемыхуэныгъэу утыкум илъыр Къурӏэн е хьэдисыр къарыкӏхэм теухуауэ дызэрыщхьэщыкӏыращ. Хэт мыра мыбы къикӏыр, мыдрейм хьэуэ мыхуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу, жиӏэщ. Ауэ псори зэгуроӏуэщ, ар Аллахь Тэхьэлам дей къызэрикӏамкӏэщ е хьэдисыр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къызэрыбгъэдэкӏамкӏэщ. Ара нэхъапэщ. Ара щытмэ, жиӏа мы диным ущӏыщыщта. Мы диным ущӏыщыщта арауэ щытмэ, ауэ уздэкӏуа динри, ауэ уздэкӏуа динми апхуэдэ щымыӏэу щытын хуейщ, жиӏа. Ауэ щыӏэкъым, жиӏа апхуэдэ. Ауэ уздэкӏуа нэхъ ӏеиж. Э? Чыристаным зэтемыхуэныгъэ яӏэ пщигъэгъупщэжын муслъымэн диным хэт чыристан зэтемыхуэныгъэ. Ауэ дэгъэпсуи бзэ теухуауэ хьэрыпыбзэм ауэдэ къыщыхэкӏкӏэ нэгъуэщӏ бзэми къыхэкӏыну. Мыбы уикӏыу нэгъуэщӏыпӏэ ущыкӏуэкӏэ, нэгъуэщӏ бзэ ущыкӏуэкӏэ, зы псалъэм мыхьэнэ зыбжанэ къимыкӏыху щыӏэ бзэ гуэр дей укӏуэн хуей жиӏа, мис ар зепхьэн хуей. Ауэ ауэдэ мы дунейм тет. Аллахь Тэхьэлар хуейтэмэ, жи, Къурӏэныр икӏи мыкӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам я псалъэхэр икӏи зы мыхьэнэ фӏэкӏа къимыкӏыу къригъэхыфынут, ар игъэпсэлъэфынут. Ауэ ауэдэу къыдитакъым, жи Аллахь Тэхьэлам, диныр. Дэ езым зыгуэр хэтлъхьэжын хуэмейуэ. Ани дэ ди акъылыр дгъэлэжьэжын хуэмейуэ ауэдэу къыдитакъым. Ауэдэу щытатэмэ, щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэншэ, нэхъыбэ къызыгурыӏуэ, нэхъ мащӏэ къызыгурыӏуэ, жиӏэу зыхидзынутэкъым цӏыхухэр. Псори зэхуэдэу щытынут. Ар зэрызэхидзыра цӏыхур зы зым щӏедэӏуэжри, пщӏэ зыхуащӏыжри икӏи. Мис ар дахэ цӏыкӏуу бгъэдилъхьа иужькӏэ къихьэжащ и диным ар икӏауэ жиӏэ. Ар зы щапхъэ, диным и лъабжьэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ зэрыщымыӏэр къыхэдгъэщын дыхуейуэра. Мыдрейуэ, мыдрей зэтемыхуэныгъэр щымыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ, зыпи пхуэхьынукъым, ар ауэдэу щытщ. Къэнэжыр абы уэ хущытыкӏэ тэмэм, екӏуэкӏыкӏэ тэмэм хуэбгъуэтын хуейуэра. Зы щӏэныгъэлӏ мыр иджысту псэу гуэр, абы и дей къэкӏуащ зыгуэр. Модиз мэзхьэбыр хьэ щыӏэ, псори хьэ зыуэ щымытрэ, псори Къурӏэным, суннэм хьэ дытемытрэ, жери къоупщӏ. Арати, ауэ жыпӏэр, ауэ жыпӏэм Алыхьри хуейкъым, жысӏащ щӏэныгъэлӏ. Пейгъэмбарри саллаллаху алейхи вассалам хуейкъым, сахьабэхэри хуейкъым, мыкӏэ къыкӏэлъыкӏуахэри хуейкъым, акъылми къезэгъкъым, жысӏащ. Ауэ жыпӏар. Ар дауэ? Жиӏэу къыщыщӏэупщӏэм жесӏа мис модыр. Аллахь Тэхьэлам иджыри мы диныр муслъымэнхэм къаримыт ипэкӏэ ищӏэтащ хьэрыпхэм аль-къурӏ жиӏэ псалъэ къызэрагъэсэбэпынур, мыхьэнитӏ иӏэу, тӏу къикӏыу аль-къурӏ псалъэм. Зэхэфха а псалъэр игъащӏэм? А? Нтӏэ, ищӏэт, жысӏащ. Нтӏэ, Аллахь Тэхьэлам ищӏэта Зейд ибн Сабит и цӏэу сахьаби зэрыщыӏэнур. Нэгъуэщӏуи Ибн Масуд, яни Абдуллах ибн Масуд и цӏэу нэгъуэщӏ сахьаби зэрыщыӏэнур. Зейдым аль-Къурӏым къикӏыр мыра, Ибн Масудым аль-Къурӏым къикӏыр мыращ жиӏэу зэрыжиӏэнур ищӏэтэӏэ, жи Аллахь Тэхьэлам. Ищӏэт жысӏащ. Нтӏэ ара пэтрэ итӏани а къурӏ псалъэхэр Къурӏэным къыхигъэуващ щӏэныгъэлӏ. Нэгъуэщӏ псалъэ къыхимыгъэув. А? Мори мыри зытемыхуу зыгуэр кърамыхын хуэдэу. А? Ар зы. Ауэдэ къабзэщ хьэдисхэм я ӏуэхур икӏи. Аллахь Тэхьэлам хуейтэмэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэм нэгъуэщӏ зыри къыпхуимыхын хуэдэу зы жыӏэкӏэкӏэ жригъэӏэнкӏ. Ауэ жригъэӏакъым. Мыдкӏэ Пейгъэмбарыр алейхи сэлату уэсселам дунейм ехыжа иужькӏи сахьабэхэр зытемыхуу куэд жаӏэ. А? Щыӏэ еплъыкӏэ ӏэджи сахьабэхэр зэмыщхьу. Щыӏэщ, жысӏащ. Мыкӏэ акъыл, цӏыху акъылхэр зытехуэрэ, псори зэуэ гупсысэ, зэхуэдэу гупсысэ. Жери еупщӏри, хьэуэ. Нтӏэ, щӏэмыгупсысэ сыт? Щхьэусыгъуэ иӏэ щӏэмыгупсысэ? Иӏэщ. Нтӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ, мэзхьэбхэр псори зы пщӏыуэ, псори зым цӏыхур тепхуэну, делагъэ икӏи гъуэщэныгъэщ, жысӏащ. Тэмэм? Пхуэщӏынукъым ауэдэу. Абы ар сщӏынщ жиӏэу зыгуэр иужь щихьам и дей къыщыщӏу сыт? Псори Къурӏэнымрэ суннэм дытебгъэт жызыӏэу утыкум къихьэхэм къащыщӏу сыт? А? Хэт ищӏэрэ? Щӏэӏэ? Къащыщӏыр а къихьахэм дэтхэнэ зыми мэзхьэб зырыз утыкум къралъхьэ. А? Мэзхьэбиплӏ щыӏамэ, дапщэ хъур? Щэ бжыгъэ мэхъу, мин бжыгъэ мэхъу абы. Мис ара къэхъур. Езы Пейгъэмбарыр алейхи сэлату уэсселам дунейм щытетым щыгъуэ тыншу щыта а ӏуэхур. Зыгуэр зытемыхуэныгъэ къэхъумэ, упщӏэ зыгуэр зыгуэрым къыхэкӏыу щытмэ, кӏуэти зыхуагъазэти, е езым жэуап къритт, е абы и щхьэжкӏэ къикӏыу Къурӏэным езым къыхэхуэт жэуапыр. Ара? Езы Къурӏэным моду къоупщӏмэ, моду яжеӏэ, моду къоупщӏмэ, моду яжеӏэ журэ хэт сэра? Ауэдэу щымыту щытым икӏи ауэдэу къримыгъажьэми, жэуап куэдӏей итщ Къурӏэным. Ар абы зэманым тыншу щыта, ауэ дунейм ехыжа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, мис абдей нэхъ гугъу хъуа ӏуэхур. Зэтемыхуэныгъэ къыщыхъум и дей е зыгуэр къащыгурымыӏуэм и дей дауэ дызэрызэфӏахынур? Мис ар гугъу хъуа. Мис абы и щхьэусыгъуэу мис мыхьэр мыхьэр зытемыхуу сахьабэхэр ирехъу, абыхэм иужькӏэ псэуахэр ирехъу, мис мыхьэр щыӏэщ щхьэусыгъуэ жери икӏи къребжэкӏым щӏэныгъэлӏ. Япэрей щхьэусыгъуэр цӏыхум, щӏэныгъэлӏым, щӏэныгъэлӏхэрам абы зи гугъу ищӏыр. Армырауэ дэтхэнэ зыми утыкум кърилъхьэ еплъыкӏэра. Щӏэныгъэлӏым дэлилыр зэхимыхауэ щытынщ. Дэлилкӏэ сыт зэджэнущ? А? Сыт дэлил? Дэнэ къызыхэтх? Къурӏэнымрэ суннэмрэ нэгъуэщӏ щыӏэ зыгуэр? А? Къурӏэнымрэ суннэмрэ нэгъуэщӏ щыӏэ зыгуэр? Зыри щыӏэӏэ? Айтӏур лъабжьра, лъабжьра. Мыдрей щыӏэхэр абы екӏуэлӏэж. Абы къыхахыж, ауэ нэхъ зэпкърыхауэ жыпӏэу щытмэ, пщӏыхьэ нос ар, дэлилхэр. Ани къызыхэпх хъуну. Япэрейр дэлилыр къылъэмыӏэсауэ зэхимыхауэ щытынущ. Зэрызэхимыхам папщӏэ езым къылъэӏэсам теухуауэ зыгуэр жиӏэри, модрейм техуэм, модрей мо зэхэзыхам техуэм жиӏэ. А? Абы и щапхъэр пщӏэн хуей фэ псом икӏи. Умар радиаллаху анху и зэманым зы гуп зэгъусэу мухьаджирхэри, ансархэри Шамым кӏуэну ежьауэ щыта. Гъуэгум здытетым хъыбар къалъэӏэсауэ щыта, а фыздэкӏуэм уз зэрыцӏалэ къежьащ, абы щыӏэщ жари. Арати къызэтеувыӏа, ящӏэнур ямыщӏэу, дыкӏуэн хьэмэ дгъэзэжын жари. Зэтемыхуэныгъэ я зэхуакум къыдэхъуа, зэрызэхагъэкӏынур ямыщӏэу. А? Къекӏуэкӏа псалъэмакъ ӏэджи. Иужькӏэ Абдуррахьман ибн Ауф, радиаллаху анху, сэ мыбы теухуауэ зэхэсха бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым жиӏэу модэу. Ауэдэу уз зэрыцӏалэ зыщӏыпӏэри къыщежьауэ щыӏэу зэхэфхыу щытмэ, абы фымыкӏуэ. Фэ фыздэсым ауэдэ къыдэхъуамэ, къыщыхъуамэ, абы фыдэмыкӏ. Жиӏэу зэхэсхащ, жари абдей абы зэхигъэкӏа занщӏэу ӏуэхур. Ауэ модрей къыщӏэхъуар сытыт? Къыщӏэхъуар зэралъэмыӏэсара хьэдис. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Цӏыхубзым уэндэгъуу, сабий и кӏуэцӏым илъу и щхьэгъусэр, лӏыр дунейм ехыжамэ, дауэдиз зэрыдэсыжын хуейр? Дэкӏуэжыну хуимыту дауэдиз зэрыдэсыжын хуейр? Уэндэгъуу къэгъэнауэ зи щхьэгъусэ дунейм ехыжар, дауэдиз зэрыдэсыжын хуейр? Мазиплӏрэ махуипщӏрэ. Уэндэгъум теухуауэ щхьэхуи къыхощ Къурӏэным-тӏэ. А сабийр дунейм къытехьэхукӏэ жери. Нэгъуэщӏ аяти щыӏэ мазиплӏрэ махуипщӏрэ жери. А? Мыбы дауэдэу иджы ар къызэрыбгурыӏуэнур? А? Мис абы теухуауэ Ибн Аббасрэ Алирэ радиаллаху анхум жаӏарат, аятитӏ щыщыӏэкӏэ зэгъусэ тщӏыжынси, мис модэ деплъынщ жаӏэр иджы. Дауэ дызэреплъын? Иужькӏэ иужькӏэ къэхъум нэс, яни ежьэн хуейщ жаӏэ. Ар дауэ? Зыгуэркӏэ мазиплӏрэ махуипщӏрэ дэмыкӏ ипэкӏэ сабий дунейм къытехьэу щытмэ, иухкъым жаӏэ и зэманыр. Атӏэ ежьэн хуей мазиплӏрэ махуипщӏрэ нэсыхукӏэ. Амырауэ а мазиплӏрэ махуипщӏрэ зэфӏэкӏа иужькӏэ дунейм къытехьэу щытмэ, абы трищӏыхьынущ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Нэхъ жыжьэм тращӏыхь аятитӏыр зэгъусэ ящӏын папщӏэкӏэ. Ар арат лъэӏэсар ара жаӏар. Ауэ хьэдис щыӏэу къыщӏокӏ абы теухуауэ хэхауэ. Мис ар зэхахатэмэ, ар ящӏатэмэ, жаӏэнутэкъым. Хьэдисыр Субейя аль-Асламия жери цӏыхубз гуэр щыӏа, радиаллаху анху, мис ар бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и зэманым иджырикӏи и щхьэгъусэ дунейм зэрехыжрэ махуэ зыбжанэ фӏэкӏа дэмыкӏауэ сабий дунейм къытехьати, дэкӏуэжыну хуит ищӏауэ щыта, ухуитщ удэкӏуэжыну жери икӏи. А? Аращи, зытещӏыхьар ӏуэхур сыт? Сабий дунейм къытехьэнра? Мыр адрейм ещхьэкъым, а сабий зи кӏуэцӏым имылъ. Тэмэм? Мис абдей а хьэдисым зэхигъэкӏауэ. Ауэ хьэдисыр щымыӏамэ, модрейм хуэдэу щытынут. Япэрей щхьэусыгъуэр сыт-тӏэ? А? Зэхамыхауэ щытыну. Дэ зэхамыхауэ щытыну. Етӏуанэрей щхьэусыгъуэр зэхаха хьэдис. Ауэ ар зэхезыгъэхам, къылъэзыгъэӏэсам дзыхь хуищӏым цӏыхум. А? Къэхъункӏэ хъуну ауэдэ. Дзыхь хуищӏым, аращи къищтэкъым ар. Сэ къэсщтэнукъым, жаӏэ, абы щытмэ абы дзыхь хуэсщӏым. Абы и щапхъэ езы сэхьабэ дыдэхэм дей къыщыхъуауэ щыӏэщ. Фатӏимэ бинт Къейс жери зы цӏыхубз щыӏа, радиаллаху анха. Ар и щхьэгъусэм къригъэкӏыжауэ щыта, щэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ. Щэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ дауэ? Зэуэ къыжриӏауэра? Дауэ дыдэ къызэрыжриӏар? Ауэдэу фӏэкӏа ящӏэкъым и нэхъыбэм. Щхьэгъусэ иригъэкӏыжыну щытмэ, щэ жреӏэри йожьэж. Ар ауэдэу пщӏэныр хьэрэм, ара? Хьэрэм. Гуэныхь. Сытми а зэрыщытын суннэм техуэу иригъэкӏыжащ щэ. Щэм иужькӏэ и щхьэгъусэм зыгуэр хуэхъунщ жерикӏи зыгуэр къыхуригъэхьа а зэрыдэсыжыну и зэманым. Дауэди зэрыдэсыжыр цӏыхубз иригъэкӏыжа иужькӏэ? А? Мазащхьэ щэ къыхуэкӏуэхукӏэ, ещанэр иухыхукӏэ дэсын хуей. Мис абы къриубыдэу цӏыхухъум ар игъэшхэну, щӏэс къыхуигъуэтыну, щӏэсын къыхуигъуэтыну хуейуэ щыт. А? Мис абы трищӏыхьри зыгуэр и щхьэгъусэм къыхуригъэхьащ, мыр зыгуэр хуэхъунщ жери. Арщхьа игу ирихьаӏым ар зыхурагъэхьа цӏыхубзым ар. Мащӏэ гуэру къыщыхъуа. Мыр сыт жери ида. Арати, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей кӏуа тхьэусыхакӏуэ. Бегъымбарым алейхи ссалату вассалам тӏэу къыжриӏа. Зыри, зыри къыпхуищӏэн хуей уи пщэ дэлъым, жиӏа. А? Уигъэшхэнуи узыщӏэсын къыпхуигъуэтыну иджы. Сыт щхьэкӏэ? А? Пщтым я зэхуаку зыри дэлъыжыххэкъым. Зи зэхуаку хэт дэлъы? А? Етӏуанэ, ещанэ, япэ етӏуанэм и дейра. Мыр ещанэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ ирагъэкӏыжа. Абдежым дей зыпочыпэ. А? Къэгъазэ имыӏэу. Аращи, фи зэхуаку зыри дэлъыж. Аращи, зыри, зыри къуитын хуейкъым, жиӏа. Кӏуэ зы закъуэ щыӏэр. Пщэщ и кӏуэцӏым сабий щилъым дей, а сабийм щхьа зыхуей хуигъэзэн хуей. Мис ар къэхъуа, ауэ Умар радиаллаху анхум ищӏэтэкъым ар, зэхихатэкъым ауэдэ. Зэрызэхимыхам папщӏэ ещанэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ ирагъэкӏыжами, ишхыни, щӏэсыни зыхуей хуэгъэзэн хуейщ жиӏэт Умар радиаллаху анху. Модэ щыӏэщ жари къыжраӏат Фатимэ къыбгъэдэкӏауэ къыщыжраӏэм, дэ Аллахь Тэхьэлам и псалъэр абы щхьэ къэдгъэнэфыну щыгъупщ, е щыгъупщагъэнкӏэ хъун, е къыгурымыӏуагъэнкӏэ хъун жытӏэу цӏыхубз гуэрым и псалъэм тетщӏыхьыфыну, жери жиӏауэ щытам. Ани дзыхь хуимыщӏурат мо цӏыхубзым жиӏа. Тэмэм? Ауэ дзыхь хуимыщӏми иужькӏэ ара зытеувэжар, зытехьэжа щӏэныгъэлӏхэр. Етӏуанэрей щхьэусыгъуэ сыт жыпӏа? Щӏызэтемыхуэ. Дзыхь хуищӏым къэзымытэжа. Тэмэм. Ещанэр къылъоӏэс зэхех дэлилри Ахэр щогъупщэж. Зэрыщыгъупщэжам щхьэ зэтехуэ мобы жиӏэмрэ адрейм жиӏэмрэ. А? Мис абыи къыхокӏ зэтемыхуэныгъэ. Щыгъупщэжынкӏэ хъуну цӏыхум? Зыщымыгъупщэж щыӏэ зыгуэр. А? Цӏыху щыӏэкъым ауэдэ. Уеблэмэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щыгъупщэжауэ щыта зыгуэр. Сытыт щыгъупщэжауэ щыта? А? Аят дэ, аят къыщыгъупщауэ щыта Къурӏэным щыщ. Къемыджэу. Иужькӏэ къытекӏыжа иужькӏэ Убай ибн Кааб и гъусэ тетти, хьэ сигу къыумыгъэкӏыжарэ жери, жриӏауэ щыта. Тэмэм? Аращи, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам абы къыщемылакӏэ, мыдрейхэри къелынукъым. Сахьабэхэм я зэманым къэхъуауэ щапхъ. Умаррэ Аммаррэ я зэхуаку къыдэхъуа. А? Умар къыхуощтэн дей, а? Тэмэм. Къэхъуа сыт? Иджыри бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам псэу дунейм тету зыщӏыпӏэ ежьауэ щыта аитӏур гъуэгу. Гъуэгу здытетым гъусул къатехуауэ щыта. Гъусул къазытехуам псы ягъуэтакъым загъэпскӏыжыну. Ящӏэнур ящӏэтэкъым. Псы щымыӏэмэ, дауэ дызэрытщӏынур жаӏэу зэгурымыӏуэ хъуа. Аммар лӏо ищӏа. Цӏыхум псы щиӏэм дей лӏо ищӏэр. Зигъэпскӏрэ, псы дэнэ, дэн дей лъегъэӏэсрэ. Мы Аммар таяммум зэхихат зэрыщыӏэр. Ауэ зэхиха щхьэкӏэ гъусул зытелъым таяммум къызэрищтэну ищӏэтэкъым. Арати, модрейр псы щылъэбгъэӏэсынумкӏэ дэн дей мо ятӏэр е сабэри лъэгъэӏэсын хуейщ жери зыхишыхьащ жиӏэу. А? ӏэщым зэрыхишыхьым хуэдэу зыхишыхьащ, дэни лъигъэӏэс. Умар радиаллаху анху ищӏакъым ауэдэ, нэмэзри ищӏыхакъым. Модрейм ауэдэ нэмэз ищӏа. Иужькӏэ бегъымбарым алейхи ссалату уассалам дей къэкӏуэжа иужькӏэ къажриӏа зэрыщытын хуейр. Зэрыщытын хуейр таяммум къызэращтэ хабзэм хуэдэу къэпщтэн хуейрэ нэгъуэщӏ зыри хуейкъым, жери къыжриӏа. Ани ӏэкӏэ утоуэри уи нэкӏубзэ уи ӏэми ауэдэ. Нэгъуэщӏ зыри хуейкъым. Тэмэм? Ар ара, ауэ иужькӏэ Умар и зэманым, хъалифу щыщыт зэманым щыгъуэ, Аммар цӏыхум яжриӏэт ар, модэ зэрыфщӏын хуейр, гъусул къыфтехуа иужькӏэ псы фымыгъуэтым, жиӏэурэ. Ар яжриӏэти, Умар ар зыгуэрым зэхихыжри къриджауэ щыта, лӏо уэ жыпӏэу дэтыр, жери. Арати, мыращ, жиӏа, пщӏэжӏэ, жиӏа, модэ къэхъури, уэрэ сэрэ дызэгъусэу иужькӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыджиӏауэ щытащ, жи. Пщӏэжкъым, жиӏа сэ. А? Нтӏэ, щумыщӏэжкӏэ, уэ муслъымэнхэм уариунафэщӏщи, уэ жыпӏэм сэ сытетыну. Жомыӏэ, жыпӏэу щытмэ, жысӏэнукъым, жиӏа. Арати, хьэуэ, жеӏэ, жиӏа. Уэ уи пщэ дэлъхьэж, жиӏа абы и гуэныхь. А? Ауэдэ щыпщӏу щыжыпӏэкӏэ. Тэмэм? Сытми щыгъупща Умар радиаллаху анху арам ди къыхэдгъэщын зыхуейр. Еплӏанэр хьэдисыр е аятыр зэхиха ещӏэ, ауэ кърихыр нэгъуэщӏ, ани зым зы кърех, адрейм нэгъуэщӏ кърех. Абы и щапхъэр аргуэру а андез гъусул ӏуэхум теухуауэ Къурӏэным итщ аят. Цӏыхубзым фалъэӏэсмэ, жери. Хэфха? Мис ауэ лъэӏэсмэ, жиӏэ. Абы къикӏыщт. Ӏусэмэ. Дэ. Мис ар зэтемыхуэу къагурыӏуа. Феӏусэн, феӏусэмэ, жиӏэ, жыпӏэу нэхъ зэблэкӏ хъуну. Цӏыхубзым феӏусэмэ, жиӏэ. Мис ауэ уеӏусэрауэ сытым улъэӏэсынра? Хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэр. А? Мыри мыри къокӏра? Езы псалъэ къудейр къапщтэу щытмэ. Икӏи ауэдэу къраха. Языныкъуэм ауэ сытым улъэӏэсауэ щытмэ, уи щхьэгъусэм а? Андез къэпщтэжыну. А? Языныкъуэхэм улъэӏэса къудей мыхъуу, абы шэхуэт и гъусэу щытмэ, итӏанэ къыщыпщтэжыну жаӏэ. Языныкъуэхэм абы къикӏыр араӏым, абы къикӏыр нэхъ нэхъыбэ, нэгъуэщӏ зыгуэр Мис абы щыгъуэ гъусул къищтэжынуращ жаӏэ. Икӏи ара нэхъ пэжу, дауи, икӏи а иужьрейра аятри ауэдэу нэхъ къызэрыбгурыӏуэфынур. Абы щытмэ аятым андезыр зыкъутэр къыхощри, итӏанэ гъусулыр зыкъутэр къыхощ. А? Тӏум щыщи къокӏуэ. Ар зы итӏанэ бегъымбар саллаллаху алейхи езым и ӏуэхущӏэкӏэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, бегъымбар алейхи салату уассалам и цӏыхубзым ящыщ гуэрым лъэӏус еӏусу итӏанэ щӏэкӏыурэ Занщӏэу нэмэзым теувэрэ нэмэз зэригъэщӏу щыта. А? Ауэ хэдгъэщыну сыт дызыхуейр? Мис а аятыр щыӏэ пэтрэ, утыкум илъ пэтрэ, ауэдэу къагурыӏуащ сытми. А? А? Пхэнжу къагурыӏуа языныкъуэхэм. Ауэ итӏанэкӏи пхэнжу къагурыӏуа пэтрэ, ауэ дэ ауэдэу уегупсыс щыхъунукӏэ, пхуэгъэкъуэншэнукъым а цӏыхур уэ ущоуэ, уогъуащэ жыпӏэу. Етӏуанэрей щапхъэр Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам сахьабэхэм унафэ къахуищӏауэ щыта, зы гъэзэуат гуэрым къикӏыжауэ, псори ягъэтӏылъыжауэ, яӏыгъа я нэгъуэщӏи. Джибрил алейхи сэлам къакӏуэри, фэ вгъэӏылъыжа щхьэкӏэ фи ӏэщэхэр дэ дгъэӏылъыжа, жери. Фыкӏуэ Къурайзэ, Къурайзэ лъэпкъым и деж, журтхэм я деж. Лӏо журтхэм я деж игъэкӏуэнут. Лӏо къэхъуатэ. А? Нтӏэ. Фежьи фыкӏуэ абы. Жери бегъымбарым алейхи салату уассалам и сахьабэхэм захуегъаз. Ауэдэу зэрыжиӏэр. Нэмэзыр, ичынды нэмэзыр Къурайзэ лъэпкъым я деж фӏэкӏа щывмыщӏ, жери къажреӏэ. Къурайзэ лъэпкъым я деж фӏэкӏа щывмыщӏ, жери. Арати, йожьэ сахьабэхэри ичынды нэмэзым и уэкътыр къос. А? Е икӏыным хуокӏуэ. Деж щхьэщокӏ сахьабэхэр ящӏэныр ямыщӏу. Дауэдэу зэрытщӏынур? Бегъымбар алейхи салату уассалам абы фынэмысауэ фымыщӏ жиӏа. Ичынды нэмэзри икӏыну абы дынэсыхукӏэ. Дауэдэу зэрытщӏынур? Жари. А? Зы гупым теувэри занщӏэу ящӏа. Бегъымбарым алейхи салату уассалам абы къригъэкӏар псынщӏэу фыкӏуэ, фепӏэщӏэкӏ жиӏауэра мыхъуамэ, нэмэзыр блэвгъэкӏ жиӏауэра. Мыдрейм хьэуэ, зэрыжиӏа къэпсым хуэдэу тщӏынущ, жари, абы нэса иужькӏэ ящӏауэра блэкӏауэ. Тэмэм? Хэтыт нэхъ захуэр? Нэхъ захуэр? А? И уэхътыр и уэхътым зыщӏахэр, ара? Лӏо щӏэнэхъ захуэра? Абы къыдигъэкӏа псынщӏэу жиӏащ, ара? Дэнэ щыпщӏэр абы? Тэмэм. Ар лъабжьэу утыкум илъщ. Нэмэзыр и уэхътым щӏыныр бломыгъэкӏыу и уэхътым щӏыныр лъабжьэшхуэм хуэдэу щытщ. А лъабжьэшхуэм утезыгъэкӏын гуэр щымыӏэу утекӏ хъунукъым. Абы къахьа хьэдисыр а бегъымбарым сэ зэрыжиӏар шэч хэлът, мор къикӏыу пӏэрэ, мыри къимыкӏыу пӏэрэ жыпӏэу. Ара? Ари а нэмэзыр зи уэхътым зыщӏа нэхъ пэжу ящӏа. Тэмэм? Аращи, еплӏанэрей щхьэусыгъуэ сыт? А? Сыт зэтемыхуэныгъэ? А? Щхьэусыгъуэ сыт? Тэмэм. Етхуанэр. Етхуанэр хьэдис зэхихауэ егъэзащӏэ. Ауэ а игъэзащӏэр драхьеижа хьэдисхэм щыщу къыщӏокӏ, ауэ езым имыщӏу. А? Ани щымыӏэж. Щыӏауэ, ауэ щымыӏэжу. Ауэ зэрыщымыӏэжыр ищӏэ. Ауэ дэ къыщыщӏауэ щыта сэхьаби гуэрым. Хэт ар къызыщыщӏауэ щыта? Ибн Масуд къыщыщӏауэ щыта, радиаллаху анху. Абы теухуауэ Умар сытыт жиӏэтэ? Щӏэныгъэм къызэгуиудкӏыу щыта Ибн Масуд. Ара пэтрэ? Ара пэтрэ? Щыгъуп ищӏэтэкъым мор. Лӏо абы къыщыщӏа? Нэмэзыр и пэм нэхъ ипэӏуэкӏэ щащӏым дей рукуӏым кӏуа иужькӏэ цӏыхур и ӏэр езым хуэдэу иӏыгъыу щыту щыта. Хэт дигъэлъэгъуна? Иӏат ну. Моду ящӏ. Нтӏэ, мис апхуэдэу. А? Я лъэгуанжьэр трамылъхьэу. Мис ар ищӏэт Ибн Масуди абы тету ищӏт. Ауэ мыдрейм моду зэрыхъужар, мыдрейм зэрытехьэжар зэхихатэми, и лъэгуанжьэр иубыду зыгуэр илъагъуу щытмэ, ешхыдэу щыта, ауэдэу умыщӏ жери. А? Ауэ итӏанэкӏи нэхъ пэжри нэхъ захуэри а лъэгуанжьэр бубыдынра, мыдрейр а драхьеижахэм щыщ. Ар етхуанэ щхьэусыгъуэра. Еханэр ещӏэ псори. Ани псалъэм и хьэтыркӏэ хьэдисыр къащти, хьэдисыр пэжщ. Ауэ абы нэхърэ нэхъ къару щӏэлъу нэгъуэщӏ хьэдис щыӏэщ. Жери а хьэдис пэжыр къищтэкъым. А? А хьэдис пэжыр къищтэкъым. Мис ари къохъу. Абы и щхьэусыгъуэ, и щапхъэр Ибн Аббас, радиаллаху анху, рибам теухуауэ зеплъыкӏэ гуэр иӏэу щыта. Рибар ӏыхьитӏу егуэшт, ара? Дауэдэу? Схуэдэ ӏыхьитӏыр? Куэд щӏакъым абы дызэреджэрэ. Продукты и денежные. А. А? Щӏэшэ? Ашхэм лейр къебгъэщӏынымрэ занщӏэу зэӏэпымыхынымрэ. А. Ну, абы ещхь гуэр дэ. Риба аль-фадл. Фадлыр зэӏэпыпххэр зэхуэмыдизу зэӏэпыпхыным. Риба ан-насиа мыдрейр занщӏэу зэӏэпумых иужькӏэ зэӏэпыпхыжыну. А, тӏури риба, ауэ Ибн Аббас радиаллаху анхум а иужькӏэ зэӏэпыпхыжра мыхъунур. Мырауэ иджыпсту занщӏэу зэӏэпыпхыщтмэ, зытемыхуэми ягъэ кӏынукъым жиӏэу щыта. Къэмыщтмэ хьэдис щыӏэ. Рибар зыхыхьэр насиӏэращ жери. Ани иужькӏэ зэӏэпахыжу щыӏэращ жери. Мис абы къыхихт. А? Абы къыхихт. Ауэ иужькӏэ мыдрейм къытехьэжауэ щыта жраӏа иужькӏэ. Ауэ абы къихьа хьэдисыр дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Ар къызэрыбгурыӏуэнур а хьэдисыр риба нэхъ хьэлъэр, нэхъ гуэныхьышхуэ зыпылъыр, нэхъ лъабжьэу щытыр а ан-насиӏэращ пхужыӏэнур, ауэдэ къызэрыпхуифынур. Ауэдэ зэращӏу щытар икӏи а джахилие зэманым щӏыхуэ цӏыхум ирата иужькӏэ, кӏуэти и зэманыр къэса иужькӏэ къызэтыж жиӏэт, уэстыжыфыну, дэ къызумытыжыфынумэ, мазэкӏэ е илъэскӏэ пхузогъэкӏуатэ, ауэ модиз телъу къызэтыжыну. А зэманыр къэсти, кӏуэти, къримытыжыфмэ, аргуэру хущӏригъэгъу, аргуэру хущӏригъэгъу. Мис апхуэдэурэ, а? Хагъахъуэт. Мис ара нэхъ къыхэщыр Къурӏэнми, хьэдисхэми нэхъ хьэлъу. Ибн Аль-Къайими, рахьимахуллах, ара щӏыжиӏэр, ара лъабжьэ жи. Мыдрейм абы ухуишуращ. Мыдрейм абы ухуешэ аращ, Алыхьталэм хьэрэм щӏищӏар. Атӏэ иджы еханэ щхьэусыгъуэр сыт щыта? Сыту щытащ? Тэмэм. Ебланэр хьэдисыр пэж и гугъэу, езым и дэкӏэ пэж и гугъэу къещтэ. Мыдрейм ар фӏэпэжми къищтэ. Ара абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ къохъу. Пэжу къыщӏалъытэн е мыпэжу къыщӏэплъытэным щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэ. Мис абыхэм теухуауэ зэщхьэщокӏ. Абы и щапхъэр тэсбихь нэмэз жери къехь. Тэсбихь нэмэзым и щӏыкӏэр хэт зыщӏэр? Хэт зыщӏар игъащӏэм тэсбихь нэмэз? Пщӏа? Яӏэт къыджеӏэ. Сщӏэжым, уэ сщӏа. Дауэ зэрыпщӏар? Псоми ящӏти, сщӏэжа жыпӏэурауэ. Нтӏэ. Мис ар пэжу къэзылъытэхэм модэ модэ зэрыпщӏыну жари щыӏэщ абы ракаатитӏу тэсбихьхэр модиз бжыгъэкӏэ пщыкӏутху рукуӏэм дей укъикӏыжа иужькӏэ уеджа иужькӏэ жиӏэурэ мис апхуэдэурэ къыхощ. Ауэ мыдрейхэм ядэӏым ар, мыдрей нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэм ядэӏым ар. Щыӏэ модэ хьэдис щыӏэ. Хьэдис къэгупсысахэм щыщ щыӏэ. Ар ауэдэ жызыӏахэм ящыщщ имам Ахьмэд бин Хьэмбэл. Ауэдэ къыбгъэдэкӏакъым бегъымбарым алейхи ссалату уассалам жиӏэри. Ибн Теймии жиӏауэ щыӏэ. Ар пцӏыуэ тралъхьа бегъымбарым алейхи ссалату уассалам жиӏэри хьэдис. А? Икӏи уеплъу щытмэ а тэсбихь нэмэзыр, мыдрей нэмэзхэм ещхькъым дэ. И зэхэлъыкӏэри. Ар зы етӏуанэрауэ абы теухуауэ къэкӏуар. Ар зэхэзыхам тхьэмахуэ къэс зэ ирещӏ, тхьэмахуэ къэс мыхъумэ мазэм зэ ирещӏ, мазэм зэ мыхъумэ илъэсым зэ ирещӏ, илъэсым зэ мыхъумэ и гъащӏэм къриубыдэу зэ ирещӏ. Мис ар ещхькъым мыдрей нэмэзхэм. Пщӏыну щытмэ, сыт щыгъуи пщӏынура, умыщӏыну щытмэ, умыщӏынура. А? Хъер гуэр хэлъу щытмэ, махуэ къэси пщӏы хъуну ара? Хъер хэмылъу щытмэ, зэи щӏэпщӏын щыӏэ. Мис абыхэм къыхахыжауэ ягъэткӏий зы гупым. Ауэ дауэдэу мыхъуами щытми, щӏэныгъэлӏ щыӏэ, ар пэжщ, абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисыр жаӏэри. Уэ нэхъ дзыхь зыхуэпщӏыр къыхэпхынура, дауэ иджы? Уэ къыхэпха иужьи модрейр щоуэ, мэгъуащэ, мэунэхъу пхужыӏэну. Ауэ уэ узытетым къытебгъэхьэфыну щыту щытмэ, мыра, мыращ жыпӏэу тебгъэхьэфыну щытмэ, жеӏэ, бгъэдэлъхьэ. Ауэ уешхыдэнкӏэ, нэгъуэщӏынкӏэ ӏэмал иӏэ, ауэдэхэм теухуауэ. Мо нетӏэ жиӏам ещхьу нэгъуэщӏ щапхъэ иджыри икӏи хьэдис гуэр щыӏэ. ӏэщым е мэлым и кӏуэцӏым зыгуэр илъу фӏэбгъэжмэ, хъуну фӏэбгъэж езы япэрауэ. А? Хъуну? Хъуну, ара? Лӏо щӏэхъуну? А? Лӏо щӏэмыхъунур? А? Тэмэм. Щӏэхъунур ара и лъабжьэр, ара? Псоми ухуитщ. Ухуиткъым жаӏэхукӏэ, ара? Тэмэм. Ауэ исрафым хеубыдэ жаӏэ ауэдэу пщӏыныр. Бгъэкӏуэдыну ауэ сытым икӏи а и кӏуэцӏым илъыр, ара? Ауэ модэ хьэдис щыӏэ. ӏэщыр, яни ар зи кӏуэцӏым илъыр фӏэбгъэжа иужькӏэ, абы и фӏэгъэжыныр а и кӏуэцӏым илъми и фӏэгъэжын мэхъу, жери. Абы къикӏыр сыт? А? Мис ар ар и кӏуэцӏым къикӏа иужькӏэ фӏомыгъэжу занщӏэу пшхы хъунущ, жиӏэу. Ауэ нэгъуэщӏ гуэри къыбгурыӏуэ мэхъу мы хьэдис. А и анэр зэрыфӏагъэжым хуэдэу, модрейри фӏэгъэжын хуейщ, жиӏэу къикӏыу. А? Фӏомыгъэжауэ хьэлэл хъунукъым, жиӏэу. Ауэ мыбдежым де нэхъ захуэ, нэхъ пэжыр дэтхэнэра? Сыт щхьэкӏэ? Сыт щхьэкӏэ? Лӏар фӏэбгъэжыжкӏэ мыхьэнэ иӏэм, ара? Лъы къикӏыну, нэгъуэщӏыну, псора фӏагъэж. Ар зэуэ пшхы хъуну, абы щытмэ абы и лым щыщ хуэдэура? Хъуну, ауэ шхы жиӏэу зыми къыбжиӏэм, ара? Ауэ исраф хъуну жыхуэтӏэр дэ, яни ар къэмыхъуу, псэуэ къимыкӏыу кӏуэдыну щытура, ара къибгъэкӏыу. Мис ахэр щапхъэу къехь мыбы. Щӏэныгъэлӏым, ауэ щапхъэ тенджызым хуэдэ а щхьэусыгъуэхэр. Куэд ӏей мэхъу а щхьэусыгъуэхэр. Ауэ мыхэр нэхъ зэщӏэкъуауэ фи гум ивгъэлъу щытмэ, зыгуэр къывэупщӏми е фэ фтеухуауэ икӏи занщӏэу мыра къыщӏэхъур, ауэдэ зэтемыхуэныгъэ жыпӏэу жэуап ептыфыну. Ауэ къэхъуа иджы а зэтемыхуэныгъэр утыкум илъщ. Дэ дэтхэнэра дызэдэӏуэнур? Мис абы и жэуапри тщӏэн хуей. Уэ уэлъта? Ара? Уэ ущӏэныгъэлӏу щытмэ, зыуэ уеплъыну. Умыщӏэныгъэлӏу щытмэ, зыуэ уеплъыну. Ара? Щӏэныгъэлӏхэри щыуэ зыхедз. Е щӏэныгъэм теухуауэ цӏыхухэр щы зыхедз. Кууэ диныр иджауэ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу ауэдэ щытщ. Абы и къалэныр езым къигъуэтыныра, езым къыхихыныра Къурӏэным, суннэм. Ар езым къыгурыӏуа иужькӏэ, езым къыхиха иужькӏэ, ар мо щӏэныгъэлӏым жиӏэм техуэкъым, е модрейм и мэзхьэбым техуэжкъым жиӏэу, ауэдэу жиӏэну хуиткъым. Абы щытмэ цӏыхум и къалэныр сыт? И къалэныр сыт? Зэдэӏуэну хуейр хэт? Аллахь Тэхьэлара, бегъымбарра, алейхи салату уассалам. Аращи, ауэдэ щӏэныгъэ бгъэдэлъщ абы. Аллахь Тэхьэлам жаӏар, жиӏар, бегъымбарым жиӏар занщӏэу къыгурыӏуэн хуейуи йодаӏуэ. Абы нэмысауэ щыӏэ, еджауэ, зыкъом зэхихауэ, ауэ мобы мо здынэсам нэмысауэ. Мис ауэдэ цӏыхури хуит щыӏэ къыхихыну зыгуэр. Ауэ егъэлеяуэ зыхуэсакъыжын хуей. Езым нэхъыбэ гуэр зыщӏэ щыӏэу щытмэ, абы еупщӏын хуей, зы унафэ гуэр къыщищтэным дей зыхуэсакъыжу къищтэну егъэлеяуэ. Ар етӏуанэра. Ещанэра, аитӏум дей нэмысарази, абы и ӏуэхур сыт? Щӏэупщӏэнура? Щӏэупщӏэну и ӏэмал имыӏэу. Ауэ зэупщӏыну хэт? Мис ар упщӏэу утыкум илъщ. Дэтхэнэра зэупщӏыну? Щыӏэщ, и хьэтыркӏэ, мис. Уздэпсэу щӏыналъэм мыри еджа, мори еджа, мори еджащ, жари жаӏэ. Дэтхэнэра узбгъэдыхьэну? Нэхъыбэрэ еджа дауэду? Нэхъыбэрэ къызыжьэдыхьар хьэмэрэ дауэ? Нэхъыбэрэ нэхъ щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъ жаӏэ. Ауэ ар хэт къэзыщӏэр? Тэмэм. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхум уз гуэр къеуэлӏа иужькӏэ хэт зыбгъэдыхьэр? Дохутырым. Дэтхэнэми бгъэдыхьэрэ? Дэтхэнэми бгъэдыхьэкъым. Атӏэ дэтхэнэра зыбгъэдыхьэр? Тэ къелъыхъуэ. И ӏэпкълъэпкъым и уз теухуауэ нэхъ дзыхь зыхуэпщӏ хъуну, нэхъ еджа, нэхъ зи цӏэ дахэкӏэ ӏуа дохутыр къелъыхъу. ӏэпкълъэпкъым и уз теухуауэ ауэдэу къелъыхъу. Псэм, гум и уз теухуауэ ауэдэ къабзэу къилъыхъуэну жаӏэ. Нэхъ, нэхъ еджауэ, нэхъ тхьэшынагъэ хэлъу, нэхъ хьэл дахэ бгъэдэлъу, мис ауэдэу щыт цӏыхум бгъэдыхьэн хуейуэра, абы бгъэдилъхьэн хуейуэра и къалэн. Тэмэм? Ара нобэ зи гугъу сщӏыну ди мурадар Алыхьым зищӏыну. Зыгуэр упщӏэ фиӏэ? Еджам бгъэдыхьэу сыт деж зеджар, дапщэ зеджар жи щӏэупщӏэн емыкӏу хьэмэрэ щӏэупщӏэ хъун апхуэдэ. Дауэ нэхъ зыхыфӏэщӏын дэ езым ди щхьэкӏэ тщӏэкъым. Уи упщӏэкӏэ сыт абы и мыхьэнэр? А? Щыӏэкӏэм елъагъу иджы ар зэрыбгъэдэплъхьэм. Ауэ къекӏукъым ауэдэу къапщтэу щытмэ, сэ уэ сыноупщӏыну сыхуейщи, узиӏысыр къызжеӏэ, узыхуэдэр къызжеӏэ. А? Къэбджа, нэгъуэщӏ. А? А? Сэ срихьэлӏа ауэдэу аращ сэ. Щыӏэ-тӏэ жаӏауэ щӏэныгъэлӏхэм. Щӏэныгъэр динщ. Аращи, фи диныр къызыбгъэдэфхыр хэтми феупщӏ. Ауэдэ щыӏэщи, жи, ауэдэ щыӏэщи, сыноупщӏынущ, жи, уэ ухэт, жи. Ауэдэ тэмэмым уеупщӏыну. Абы щытмэ, цӏыху еджабзэм и хьэтыркӏэ сэ седжащ, жиӏэу дауэ зэрыжиӏэнур? Мохэр, мыхэр, мыхэр, жиӏэу. Къекӏукъым ар. Абы тепсэлъыхьын хуейр нэгъуэщӏ еджахэрат. Мис абыхэм и дей щыщӏэупщӏэн хуейуэра, итӏанэ ауэдэу мыдрейхэм хэгъуащэу, адрейхэм хэзэрыхьу щыткъым а еджар. И щӏэныгъэкӏи, и хьэлкӏи, и нэгъуэщӏкӏи къыпхуэщӏэну Тхьэм жиӏэу щытмэ. Аращ. Нэгъуэщӏыт? Итӏанэ теухуауэ щибгъэкӏыжам де, щибгъэкӏыжам де ныбэм зыгуэр илъу щытмэ, ар псалъэм папщӏэ мазищ е мазиплӏ хъуауэ. Абыи уежьэн хуей ар дунейм къытехьэхукӏэ дэмыкӏуэжу, хьэмэ мазиплӏрэ Ежьэн хуейщ, ар абыкӏэ зыхидзым ар. А? Япэ, етӏуанэ, ещанэ ауэдэ. Абдей зыри иримыгъэкӏыжыхауэ щытми икӏи, зыри иримыгъэкӏыжыхами, езыр-езыру мэкъутэ-тӏэ, ауэ зэман зэрытӏысыжын хуейуэра. Ауэ цӏыхухъур дунейм емыхыж ипэкӏэ иригъэкӏыжауэ щытмэ, щэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ, а? Абы нэгъуэщӏ узэреплъыну дауэ икӏи абы дунейм ехыжа иужькӏэ абы елъытэжакъым. Ауэ дэкӏуэжыну зыщӏыпӏэ щысым, дэкӏуэжыну занщӏэу хуитхьэмэ. Сабий кӏуэцӏым илъу щытмэ, сабий кӏуэцӏым илъу щытмэ, дауэдуи щрет, лӏауэ щрет, мылӏауэ щрет цӏыхухъур. Дунейм къытехьэхукӏэ тӏысыжынуи ӏэмал имыӏэу цӏыхубзыр. Ауэ абы нэ нэхъапэжу къещӏын а япэми тепсэлъыхьауэ щыта упщӏэ тыкӏэ жери. Абы хэтауэ щыта узэупщӏым зыхуэбгъазэрэ уемыупщӏ жери. Дауэ дызыхуэбгъазэ? Ани уэ пщӏа, уэ нэгъуэщӏащ. Тэмэм? Мис мы Валерэ жысӏэу зэрыжиӏэнущ. Ибгъэкӏыжа, нэгъуэщӏащ. А? Ар, ар тэмэм ауэдэу ущӏэупщӏэну. Ар, ар иджыри дэкӏуэн зыгуэр нэхъ, нэхъ ӏеижу упщӏэ щыӏэ. Къотӏысри, псалъэм и хьэтыркӏэ укӏуэри уи гъунэгъум и джэдыр къэбдыгъуащ. А? Мис ауэдэ нэхъ нэхъ ӏеижи зыхэпх щыӏэ. А? Ара? Нет. Зэрызэмыщхьу утыкум илъ зы нэхъ ткӏийуэ еплъу, адрейр нэхъ щаб. Дэтхэнэ нэхъ къыхэпхыну? Зэтехуэм абы теухуауэ щӏэныгъэлӏ. Хэти нэхъ тыншыр къыхэпхыну жеӏэ. Абы щытмэ диныр тыншу зыхэлъ. Ара? Хэти нэхъ гугъур къыхэпхыну жеӏэ. Абы щытмэ псэм Псэм зыздишэмкӏэ, псэм дэнкӏэ зыздишэ? Нэхъ тыншымкӏэ зеш. Абы зытепшэн, абы здишэмкӏэ зыдэпшэн щыӏэкъым. А? Мис апхуэдэурэ зэтехуэ щӏэныгъэлӏ. Ауэ узыхуэсакъын хуейр а тыншыгъуэр къэплъыхъуу, абыкӏэ зыщхьэщыпхыну сэ сщӏэрэ тыншу ӏуэхум къыхэкӏыну. Сыт щыгъуи а тыншыгъуэр уи ӏуэхущӏэкӏ, уи дуней тетыкӏэ щыт хъунукъым. А? Итӏанэ ар къызбгъэдэкӏым елъыта Суфян ас-Саури е Ибн Уейнэ тӏуми яз жаӏауэ щыта дэ тынш къытщищӏу зыхуэддэнур, дзыхь зыхуэтщӏыр щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъращ. А? Мис ауэдэ цӏыхуу щыщтмэ, мис итӏанэ утегушхуэ хъуну. Амырауэ мыбы сыбгъэдыхьэмэ нэхъ тыншу къызжиӏэну, мыдрейм сыбгъэдыхьэмэ нэхъ ткӏийуэ къызжиӏэну жыпӏэм, мис ауэдэу удэтынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, ар итӏанэ дин хъужкъым, уэ къэплъыхъуэр уи щхьэ ӏуэху зепхуэра уи. динкъым. Ара? Дунейм цӏыху ехыжа иужь зыгуэр хищӏыхьауэ сыту лъэныкъуэм техуэу памяти его горит, ар и дуней зэхьэзэхуа ирагъэкӏуэкӏ. Ар динкӏэ хъуну хьэмэ садыкъуэкӏуэрэ ара мыхъуну? И лъабжьэр ухуитурэ ара мис а псом икӏи? Абы ухуиткъым жиӏэу зыгуэр къэкӏуэхукӏэ. Сщӏэкъым сэ абы мыхъун гуэр, лей гуэр хамыгъэхьу щытмэ, и лъабжьэкӏэ къапщтэмэ тэмэмура. А зэхьэзэхуэм и екӏуэкӏыкӏэ, абы къыпыт къыгуэтам нэгъуэщӏ зыгуэр ящӏу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Ауэ и лъабжьэкӏэ къапщтэмэ, тэмэмщ ар Тхьэм жиӏэ. Ара, صلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.